Ajépa ro'y, ohai David Galeano Olivera. Pyhare, ho'ysã, ro'yeterei, yvytu oipeju che mba'yrumýime mbeguemi aju, ho'ysã añandu avave ndaipóri tape inandíma. Pyhare kirirĩme tape ojoasahápe mba'yrukuéra pahápe apyta ha'arõ. Upépe ahecha ou che rendápe mitã pynandi ao vevuimíre oipysóvo ijyva osẽma he'i, Ajépa ro'y, virumi arekóva chupe ame'ẽ, neñópa reime, aporandu chupe, che mamándi aime, chéve ombohovái, ha pya'e porã oho ome'ẽ virumi isýpe ha upe jave cherehe omaña ha ipomi ohupi. Amaña yvate, ahecha hendy pytã sa'yju hovyũ ha ambojoapy che jeho kane'õ. Aha mbykymi ha che pype añandu oĩ che jokóva, upépe aguejy aike ñemuhãme, ajogua kamby, mbujape yva, mba'e he'ẽmíva ha ao aku, ajevy pya'e mokõive rendápe, pya'e che kuaa mitã porãite, tuichaite ovy'a ha ijaguara, upéva ahechávo, che py'a hory ha upégui ajeívo isy pukavýpe chéve osẽ he'i, Dios se lo pague che karai. Ajupi ha aju che mba'yrumíme namombyryvéima ag̃uahẽmbotáma, ho'ysã añete ha jepémo upéicha añeñandu porã.